y ahora chicos, ¿cómo andan? Ahora estoy con mi amigo. Uy, espera. Bueno, y un inconveniente para venir, obvio, tengo 30. ¿El más barato? ¿Cuál es? Ok. ¿Tú sabes qué quería yo? Yo quería este de Alien. Este quería. Pero cuesta un montón. Cuesta un montón. Así que voy a tener que ahorrar, obvio. O si no me lo compro con Robux. A ver, acá. Ok, me voy a comprar otra cosa. ¡Ay, madre! Tengo que pagar 3.150 Robux para tener una clase que yo puedo ahorrar para una clase que es de alguien. A ver, me voy a fijar ya. ¿Qué me tocó? ¡Wahoo! Hay misiones. Dice, derrota a una olla cultista en menos de 20 segundos. Para tener derrota una olla cultistas en menos de 20 segundos. Y espera, y la segunda es consumir luciérnagas para recargar la batería de la linterna. Hola. Ay, ¿cómo estás? Bien. ¿Estás bien? Sí. Ok. ¿Quién me ponía tu video? ¿Qué? ¿Quién me ponía tu video? Ah, no sé. Bueno, pana, todavía hay uno. Es que estaba girando y dije, abrir cofres de Ruby. Ruby. Ah, ya te decía Ruby. Pana, ¿te vas a unir? Anda. Anda. Es que vi un hack, te lo prometo. Vi un hack que hay que poner hasta el nivel 3 la fogata, no. ¿Cómo se dice? ¿Cómo se dice ese coso cuando construí? La construcción a nivel 3. Y hay que poner 2 granjas, 4 esos cosos que son así, como que rodean tu base. Y hay que conseguir 2 granjas esos que tú pones así, pim, y se te queda así ordenado todo. Así que ven. Yo ya sé esa cara. Esa cara es que quiere jugar a FNAF. Dale, no seas malo. Dale. ¿Cuánto te han puesto? Que vas a superar los 100 días. Reto, mi mamá me ha dicho que eterno de ver. Me reta a ver todo tu video. No. ¿Te reto? ¿Te reto que vengas conmigo? Porfa, pana, anda. Hay otro video tuyo que... Porfa, pana, no seas malo. Dijo que sí, choca. Después jugamos a lo que tú quieras. Claro. A lo que tú quieras. Pero no íbamos a... No. Después. Abrocabero de Moreta. Después de este video vamos a lo que tú quieras y después de lo que tú quieras vamos a viajar. A ver, cabeza.
Pana, vi un tutorial que para subirse a esta casa hay que tener 3 personas. Vale. La verdad, ¿eh? Yo te sé una, mi amigo. Ay, cómo te estoy esperando para conseguir esos No sé 3 si será diamantes. ni mi amigo. ¿Qué? ¿Vivo servidor privado? Tú. Un hijo tuyo. ¡Ah! ¿Desde cuándo yo tengo servidor privado? Ah, te es gratis. Sí. Ah, sí. ¿Tú sabes que un youtuber que se llama Silvio ya superó los 2.500 días en 50 minutos? Hola. Bueno, que creo que tardó 1.000.000. Bueno, ven. Mira, espera, antes de entrar. Pana, antes de entrar. Ven. Que ven, que tengo 30. Ven. Ok. Ven, acá. Acá tuyo. Ah, vale. Ok, veamos. Digo, yo te digo que para tener 100 días, pues primero hay que conseguir 2 granjas, esos que son fáciles para conseguir, oso, de 10. 2, hay que conseguir 10 de metal. Hay que conseguir... Bueno, no importa, te ayudo, anda. Va, me meto. Pongo 2. Ven, métete. Vamos a superar los 100 días. Sí. ¿Quieres ver el video? Yo te lo dije. Tú vas a superar 100 días hoy. Por cierto, chicos, ¿Qué? empezar a grabar. Ah, grabado. No, Un grabar short. no. Ay, Tomé un pequeño video. Sí. Los que son Short. como short. Short. Pana. Carbón. Hay carbón. Los otros estaban bloqueados. Pana, te digo una cosa. Ah, Voy a conseguir 2 patas de conejo para ti y para mí, ¿de acuerdo? ok. Toma. Conejo. ¡Ah! Conseguí la primera pata de conejo en 2 segundos. Pero yo mato y tú tallas. ¡Otra pata de conejo, pana! Conseguí 2, ok. Consigo esta. Consigo un carbón. ¿Conseguiste un Pero carbón? también podemos rodear la base fácil, ¿no? ¿Qué? También podemos rodear todo esto. No. Es que, vení, pásamelo. Que así hacemos un árbol infinito. ¿Listo? Listo. Ah, no. Espera, pero pásamelo. Ah, este no sé cómo soltarlo. Con ese que dice... Este. No, ese no. Este. A ver, ponlo en tu... Ya está. Ay, ahora ya sabes, ok. ¡Hala! Hay 2 patas de conejo. Sí, algo para ti y para mí. Ok, vamos a explorar. Yo hago un mapa, pana. Hago un mapa. ¿Y cómo se te va el día? ¿Bien? Sí, ya. Tárate ya. Pero no se me tara mi árbol. ¿En serio? Ahora. Si tienes peanturas, todas peanturas, tal vez la base que yo hago. Aquí lo lleva. Peanturas, muchas gracias. Acá yo lo llevo para nuestro árbol infinito. Ok. Pana, ay, el mapa. Perdón, que se me olvidó. Ahí, coloqué el mapa. Ok, voy a conseguir la piel de lobo. ¡A lo toco! Uy, solo falta muy poco para conseguir el nivel 2. Ayúdame. Uy, conseguí la piel. Ay, pana, yo tengo una Pero suerte. pata suerte tiene. Pana, hay madera acá, ven. Y hay metal. Pana, hay metal y madera. Te ayudo. Voy, mami. Te ayuda a subir. Ah, no, sí, ya lo subimos. Ok. Espera. ¿Ya lo subimos? Sí, hay nivel 3. ¿Dónde está la madera? Ahí, por ahí. Donde están los hijos, ahí. ¿Dónde está la pata de Halloween? Sí, no está parte de Halloween, sí. Conseguí la piel de lobo. Te voy a conseguir una piel de lobo a ti también, anda. Hay metal, pana, hay metal. Voy a atacar a ese lobo. Corre. ¡Ah, ataque! Ya se ha hecho de noche, bro. ¡Vamos! No conseguí. Voy a cocinar toda Pana, comida. mía, ven.
Que hay rifles. Toma, te llevo uno. Ok. Ay, Amae, ayúdame, que un lobo me está atacando, anda. Ve a la fogata. Voy, estoy lleno. Ay, toma, ya lo llevo. Listo. Ya está en la base. Voy a coger esta planta que dejaste. ¿Llevas varas? Sí, llevas varas. Pana. Pero si lleva infinita de varas. ¿Cuál? Mira. Sí, ya lo sé, llevo infinito. Podemos jugar 99 noches en primera cama, ¿eh? Va. Eso sería súper piscinatural. Mira, hay un botón que dice dispara. A ver, ven, allá base. No está, ahí, te disparo en la cabeza. Listo. Ahora dispárame tú. Ah, no, lo solté. Ay, a mí. Ok, Pana, ¿qué vas a utilizar con la Ya te he pata? disparado. ¿Qué vas a utilizar con la pata del conejo? Mira, mira. ¿Qué? Mira esto. A ver, yo te ayudo. Muérete, conejo. Yo te- Imagínate ahora los dados también las varas. Dido la pata. ¡Uy! Sí, a otra pata. ¡No mames! Tenemos suerte. Tenemos más suerte que suertudo. Ok, ven. Conseguí Ya, tenemos más suerte, la pata del pero- conejo, Pan, ven. La pata del conejo. Yo voy a conseguir saco bueno, anda. Yo también siento bueno. Ok, Pana, yo voy a ir a explorar. ¿Te pena? Ay, Pana, espera, no. La piel de lobo necesitas. Pana, voy a buscar Voy a buscar la piel de lobo mientras yo cojo la lanza para matar lobos. Me parece que ya no puedo. Sí puedo. Y ya, pero Voy a matar. rápido para cortar un Pana, ven, que Ah. encontramos la cueva de primer niño. Vale, espérate, te voy contigo. Pana, tengo hambre, anda. En el juego. Ya te he contado. Pana, tráeme comida antes de venir. Voy. Tráeme comida, tráeme comida. Que no puedo disparar ahora. Voy a Vale, ya voy. Tráeme comida mientras yo disparo. Ya voy. Voy a matar estos conejos. Vamos. Nada, que no puedo matarlos. Bueno, media hora más tarde. Bueno, voy a cortar así no se hace más largo. Así que nos vemos cuando mata a todos. ¿Pudimos? No pudimos. Tráeme comida que ya me muero. Ya te mueres. Ya está, ya voy. Ven, dame la comida, Aquí está. ¿Tenían todo eso? Sí. Listo, ya está. Vamos a atacar. Ay, Amar, pero si son 50 lobos. Yo lo voy a atacar desde aquí. Sí, para que te ataquen, ¿no? Mata uno. Ahora. Ya dijo usar la primera cama y así yo no estoy usando, va. ¡Ay, Amar! ¡Te ayuda! ¡Ay, Amar! ¡Me salí volando! Listo. ¡Ay! No te caigas porque si no... ¡No! ¡Es comida! ¡Corre! Voy a ir a la fogata rápido. Te ayudo. Ay, Amar, corre. Te va a quedar sin ¡Ay, vida. hay una piel de lobo! Ahí, me acá, hay una piel de ¡Ya lobo. está! Me parece. ¡Ay, Amar! ¡No, corre! ¡Corre a la base! Voy a la base, aunque no cogí nada de comida. Te pota, tenemos comida ahí. Vamos, que tiene poca vida. Ay, Mamá, necesito Digo- comer, bro. digo, pana, siéntate, anda. ¡Madre mía, bro! Pana, mía, no pudimos, pero mira, te tengo No un es gracioso, regalo. bro. Te tengo un regalo. ¿De qué? Mira, ven. Gracias, pero ya se ha ido el... No importa si en el día 14 ya viene.
Ron, no me lo puedo creer. Choca. Ok, Y pana. ya es día 2. Sí, ya. Pero ¿cuánto falta para que...? Falta 2 minutos, 3 minutos. 80 minutos. Pues sí que cuesta. Tengo hambre. Yo me volvió loco. Pana, hay comida allá. Voy a ir a buscar un poco de comida allá. Ven conmigo. Voy. Te cada ahora. Pero ven acá, que había lobos muertos. También libera niño. Ven. ¡Pana, conseguí la llave! ¡Ay, madre! Escapa. ¡Es de día! Ven. Ya podemos recuperar el niño. Vamos. Primera vez que recuperamos un maldito niño, ¿eh? Bueno, yo sí recuperé. Anda. Ya lo llevo. Sí. Y yo había el cofre. ¡Gasolina! Coge el tuyo. Sí, la gasolina. Ven. ¡Una hacha buena! ¿Hacha buena? Sí. Mejor. Porque yo no tengo ni hacha buena. ¡Pana! Ah, Ven acá que hay que hacer creo que unas piruetas, algo. Uy. Ponte en modo sigilo porque hay un lobo. Ven. Ven, que estoy jugando. Mira, déjame jugar a mí y tú vas a la base. y niño salvado. Necesito comer, pero ya no hay comida. Ah, yo tengo comida. Mira aquí, conejo. Te necesito tu comida. Que yo tengo comida, ven. ¡Ay, casi! Vení, que tengo comida, ven. Ya estoy matando al conejo. Roju, te invito un lobo. Gracias, lobo. Comer. Robin, el niño te salvamos, ¿eh? Bueno, Yo el segundo. ¿tú no te salvaste 2 veces el niño? Sí, ¿Solo? soy. Bueno, solo no con personas. No, man. ¿Y el niño este? Pana, ven, ayúdame. ¡Ay, madre! ¡Saqué un ticket! ¿Tú te acuerdas de los tickets? Espera, ¿cómo se hace? Brother, mírate, Diego. Espera, que está... ¿Me da comida, porfa? Ven, subo rápido al baño. Ay, ¿Me da sí. comida, porfa? Quedan 2 tickets por entregar. Ay, no me digas. ¿Me Espera. da comida, porfa? Ah, sí, acá tiene. Te agradezco muchísimo, bro. Tengo. Espérate, la voy a ir a cocinar. Ok, pana, conseguí un ticket, pero no sobró para... Llévate el metal. Yo me llevo el metal. Ah, se me olvidó una chuleta de esta. Me llevo el metal. Te espero en la base. Sí, no. Bro, somos los mejores. No me digas, ya hemos aprendido, me parece. Ya hemos aprendido. ¡Ay, madre! Así, vamos. Pana, ven, protégeme, que tengo miedo. Encima tengo poca comida, ven, acá. Ven, a ver. Ay, gracias a Jesús, muchas gracias. Uy, tengo hambre. Comer. También traje gasolina. Hay que conseguir, pues, madera. Uy, esto. Ya me llené, pana. Solo falta una chuleta para ti. Me lo comí todo para... ¿Tú ya te llenaste la barra? Espera, no corra, porque si no se te va a morir. Ah, sí, es verdad. Listo. Bueno,
Bueno, yo voy a traer estos dos árboles que tenemos. Niño, ten cuidado, ¿ok? Aquí. Ya va a venir tan pronto tu hermano. Va a venir pronto tu hermano. Ay, mamá, que hay 3. Déjame uno, anda. Venga, coge. Listo, ¿vamos a ponerle la fogata o no? No, acá. Acá. Tiro poner No, la fogata ahí, para- no, ahí no, acá. Y punto. Gracias. ¿Ya puedo? No, ahí no, que ahí. Ah, te pongo toda aquí. Sí. ¿Qué pasa toda la fogata? Pues ya buscamos. Ah, ya se ha hecho de día, literal. Y todo ya renací eso. Pana, voy a ir a buscar al segundo niño. Ok. Ay, espera, teníamos metal como para que hacer una cosa como para guiarnos. A ver, acá. Tenemos 6, podemos hacer una cama. Hago una cama. Hice una cama. Pana, Espérate, ¿dónde está el...? ¿Te pone aquí? A ver. cama normal. No, mira, aquí. Dice, algo malva. Ah, los cultistas. No. Ven a buscar las plantas, ven a buscar las plantas y las plantas. Ah, ya tengo una. Pongo. No, aquí no. Aquí no. Pongo aquí, perfecto. Ven, hay otra planta. Voy a buscar otro árbol. Pero si yo tengo yo. Ah, vale. Ay, no me digas. Ahí hay otra planta. Ah, no me cojas porque voy a poner eso para hacer la cama vieja esa. Para el juego sobrio. Consigue madera para la fogata tú. Anda. Ok. Hay planturas, ven, hay planturas. Hay como 5 plantas. ¿Qué es eso? ¿Cuál? Las planturas. Las planturas son para como hacer un árbol infinito. Un árbol infinito es que tú plantas y después cuando crecen, ahí se hace Mira, yo algo. ponía este de aquí. Ok. Pon todo, pon todo. Vale. Voy a buscar. Acá hay uno, ven. Que acá hay uno. Bueno. Voy a buscar, voy a tallar árboles, ¿tú sabes para qué? ¿Para qué? Para para hacer la cama vieja. Vamos, así. Dejar. Yo ya estoy digando. Con planturas. Sí, mira mi mano. Bueno, todas. Aquí, sí, perfecto. Y ok, en esa... ¿Solo trajiste eso? ¿Eh? ¿Solo trajiste eso? Sí, me estoy muriendo de hambre. Necesitamos tickets para entrar a ese evento, ya me fijé. Yo ya entré una vez. ¿Cómo está? Ven acá. ¿Está tenedor? No, es de entrar yo entré a ese evento ese. Es difícil. Pues sí, te ataca el ciervo. Si vas de noche. Ah, es verdad. Pana, si se hace de noche, tranquilo, que tenemos 2 camas. Pana, Adiós. hay que estarse protegiendo. Ay, mamá. Ven a la fogata, que tengo miedo. Voy a hacer así. Y voy a meterme aquí arriba. Ay, ¿cómo se hace? Ay, Amae, ¡ataca! Toma. Pero aquí viene alguien. Toma, ven, que lo mato. ¿Por dónde viene? Ah, por aquí. Ven, que lo ataco. Que con esa pistola Ven no acá. vas a hacer nada. Con la lanza. Pero yo no tengo. Bueno, ¡Oh, mira lo que consiguió! monedas. Monedas ahí. Y este lo pongo en la fogata. ¿Por qué quiere? Sí. Póngelo. Qué malvado. Ay, pobrecito. Este está muerto. Deberíamos curarlo. Sí. ¿A que sí? Pues sí. Ve, ya lo hemos curado. Hasta somos buenos. Le voy a comer la comida. Yo también necesito hambre.
Coge esto. ¿Cómo? Listo, ya comí. Vale. Con un trocito ya. Tenemos que Creo que si tú coges madera Ajá. y haces como todo, la base, yo podría a explorar todo. Dale, ¿hacemos eso? Bro, ten buenos Bueno, ojos, ¿eh? mañana es día 10, creo yo. ¡No manches, bro! Vas a superar tu contador. Pues ten uno. Pana, ven, que siguen los árboles. Espérate, lo pongo esto aquí. Venga, vamos a talar. Vamos a talar. Ay, mamá. Espera, ¿por qué tienes una hacha vieja? Si tú me dijiste que tenías una hacha buena. Ay, mamá, empezó a llover. Cógelo, Cógelo. rápido. Ahí. No, ya está. No. ¡Ah, mira! ¡Vino el coso ese de las pieles! Vale, le voy a dar mi... La piel de lobo ese. ¿Dónde está la mía? Esa. Aquí. Señor, ¿a qué lo lleva? ¿Cuál cojo? La lanza. Ok, Mejor. ya tengo la lanza. Pana, hay una chuleta acá arriba. Bueno, me lo Ok. como porque tengo hambre. Pana, ven. Hay un cofre. Pana, ven. Hay dos lobos, ven, que ya tiene la lanza, ven. Bueno, voy a atacar yo. Ya voy contigo, ya voy. Pero si yo maté yo en 2 segundos. Hay un cofre. Hola, bro. Hay mucho metal, o sea que eso nos sirve como para comprar esas dos cosas que son como refugios o algo así. ¡Ay, Dios mío, lo que me tocó! Ay, mamá. Ayúdame, que me matan. ¿Dónde estás? Que me matan. No te veo. Ah, vale, ya sé dónde estás. Pues hay un cofre acá, ven, que hay un cofre donde estoy yo. Creo que vamos a tardar como unos 50 minutos, ¿no? Ok, voy a comer. Ni estás. Vale, voy a tener que matar lobos ¿Para qué? para darle comida a mi nuevo lobo. Ok. Yo tengo mucho. Ah, o sea que adoptaste un lobo. Sí, ¿me das solo una chuleta de lobo, porfa? Sí. ¿En dónde estás? En la fogata, al lado de la fogata. Ah, pero si estás allá. ¿Dónde estás? Ah, no, me estoy yendo a sentido contrario. Ahí te estoy viendo. Mi lobito. Voy a tener mi lobito bueno. Sí, lobito. Bueno. Párate. Ok, porfa, párate. acá. Dame la chuleta, La chuleta. Hito. ¡Ayuda! Tío. ¡Es día 9! Mira, te hiciste, bro. Ahora no se puede. No le ataque, ¿ok? ¿Me trajiste uno para mí? Ay, amor. Pana, te digo que te vayas. ¿Por qué? Solo hazme caso. Te dejo comida mía acá. Espera, te dejo. Comer. No. Necesito... ¿Qué ¿Me da- necesitas? ¿Me da la comida de lobo, porfa? ¿Esto? Sí, de lobo. Sí, esto tienes. No, digo de lobo. Piel de lobo. No, carne de lobo. ¿Qué es eso? Chuleta. Sí, chuleta de lobo. Voy a ir a buscar. Ok. Lobitos. Acá hay uno. ¡Hay ataque! Pues mi amigo. Ya está. Me llevo la comida. Es fácil, literal. Ven a la fogata. Deja. Deja. Ahí tienes.
Gracias. Ok, ya compré 2 cosas para hacer. Ah, lo tienes que hacer como 5 veces ya. Hola. Voy a buscar las chuletas y eso. Coño. Ahora te necesita ahora. Imagínate que ahora necesita. Pana. Día 10. Necesita conejo. Muérete, conejo. Pero si yo tengo. Voy a darle al conejo. ¿Ya te ha cogido carne de lobo? Sí. Vale. Solo por mi amigo hago esto. Te lo agradezco muchísimo. Muchas gracias. ¿Tiene 2? Carbón. ¿Tiene 2? No tengo carbón y eso. ¿No tiene 2 de chuleta de lobos? Sí, No manches. tengo más. Porque ahora. Tiene 3. Venga, ya puedes ir a la fogata. Espera, que voy a buscar más. Acá, lobito. Tome. ¡Ah! ¡No, mi lobito! Y Le mató un bicho. Pues yo tengo mucho. Mi lobito. Tengo comida. Ayúdame, que hay un lobo. Ay, dejó comida, ven. Estoy allá de la fogata. Estoy muriendo. Ay, acá hay comida. Voy contigo. Traje mucha. Pero, ¿y esos árboles? Es verdad, te ya ha crecido mucho. Mi lobo, lo prometo, te ayer atacó, yo qué sé. No sé, yo no lo ataqué. Si yo estaba de otro lado del mundo. Es muy triste, ya no tengo lobo. Ah, pana, me traes uno. Uno para mí, así yo te hago un globo para los dos. Pana, si me traes uno de allá. Vale, voy a ponerlo en la fogata un poquito. Pero estoy muy triste. Hay muchas planturas, ¿a que sí? Sí, es verdad. Pi. ¡A 94! Ya, tranquilo, amigo. Te voy a conseguir un globito. Pana, hazme caso, te voy a conseguir un globo. Vale. Voy a necesitar un poco de nuestra comida. Pues, pana, ¿me traes chuleta o algo así? ¿Qué chuleta? ¿Tienes hambre? Sí, mucha. Ahí hay comida por ahí. Vale, voy a cocinarla. Ok, yo voy a traer un globo. Comer. Ay, madre. Pana, Comer. ¿con qué estás enojado conmigo, no? No. No, Puta, le mató un maldito bicho, mi lobito. Bueno, te quiste. pana, te prometo una cosa. Te prometo que mañana hago un globo para ti. Ok. Acá tienes comida Ven para aquí, que te niño, alimentes. conmigo. Te puedo meter. Pana, te voy a hacer 2 globos, anda. 2 globos. Ok. Para mí y para ti. Pana, ¿me haces un favor? Ok. ¿Puedes ir y yo te acompaño, obvio? ¿Puedes ir y me traes 2 chuletas de ovo? Voy. ¡Oh, ¡Ay, le cayó un pedazo rayo! Sí, casi me mata, de verdad, casi me mata. Pana, Os. ok, Pedazo rayo que me ha caído, bro. voy a comprar Robux para revivir. Bueno, chicos, cuando salga de día. Chicos, voy a cortar un poco porque si no este video va a ser larguísimo, así que... ¡Uy! ¡Hola, también a ti! ¡Casi te mata! Pues así, pues ya nos vemos en un ratito.